Mbere jewe ni respect gusa. Nzo mu respectinga. Ego azobibona kandi abakinyi bose amareresi ndashaka kuba umu exemplaire nka Mugisha. Urabona Mugisha ngene ayubaha couple yiwe nanje nzomubaha nzomuwa itekana ngere. Bakozi ba Buja Today TV turabaramukije umuherereye hose. Uyu munsi nkuko nababwiye turi ahantu habereye urubanza rudasanzwe rw'umustar asanzwe akina filime. Umustar azwi cyane, umustar amaze gukora ibikorwa byinshi cyane. Kuri no mwanya twarusaka hajyo ko kuganira nawe, tuganire nawe tubwire ko urubanza rwagenze, tubwire ko yiyumva, tubwire umunezero afise. Turabaramukije. Ni sawa. Ni sawa. Yo no yisigole leo nataka kuongelesha Kirundi. Ni sawa, je ndashime cyane gwerema kubabona ngaha uno munsi yari ubugeni bwanje kandi mamaze kumubona umugore wanje ngaha. Yego icyambere na mbere congratulations. Merci beaucoup. Congratulations. Merci beaucoup. Tambwe, uyu munsi wateye intambwe idasanzwe, washoboye kuba kugwawe n'umwana mwiza cyane. Abakinyi b'amareresi ni mubura abakobwa beza mubakurahe? Icyambere je ndashaka kuvuga aba fans banje benshi barazi yuko je Kirundi kirangora, ariko baraza kunahura uko nyene. Ni kuvuga yuko n'umukinyi w'amareresi kandi arakina neza kandi twarahuye gusa mu mareresi. Yego Tambwe, kubera iki abakinyi b'amareresi benshi bakunda kurongora abakinyi b'amareresi nye? Hiyo natokana ni kwa sababu anaelewa talent yangu, kwa hiyo inakuwa ni vizuri sana kwamba anaelewa talent vizuri, na napenda hicho kitu kwa sababu haitokuwa sana kizuizi katika kazi zangu, kwa sababu ni mtu mwenye anaelewa kitu ambacho ninachokifanya. Kwa wale ambao wasioelewa inakuwa ni vigumu sana kukuelewa, kwa sababu kuna scene zingine ambazo unaweza kucheza kwenye movie mke wako kabisa ikawa fujo ndani ya nyumba, lakini yeye anajua behind the scene zote ambazo zinapitikanaga, anajua vile ambavyo vinavyokuaga. Tambwe, tumaze misi tukona muri film ariko we ntitumubona kubera iki ubona kina? Ni kuvuga yuko rero ubu abafans banje ndashaka kubabwira mu murindire mu miezi 2 muzobona arasohora mtaona kazi yake mpya ambayo ataitoa Yesu, kwa sababu ni mwigizaji. Silikuwa sitaki kwanza kumshughulisha katika hayo mambo kabla hatujamaliza haya. Tuganire nawe gato kwanza. Ni sawa? Ni sawa. Nasikia Kirundi? Ndacumva neza. We ni sawa. Uyumva gute mu no mwanya kwanza? Niyumva neza vraiment kubera ni ibintu nyene bidasanzwe kandi ntibihabwa nabyo nta bose. Ndakubwira ati Imana iguhezahire kuba washoboye gutera intambwe yo kuba kugwaho. Amena. Turamenye abakobwa bagize imanza nkizi barambare ikanzu z'urubanza, kubera iki wataye wambaye? Mu bisanzwe kwambarira impuzu y'urubanza twayambaye, ariko twabonye gusa duhindure ko tuje muri reception kubera n'umwanya bari badusize. Umwanya watuwe muto. Umwanya gusa na aesthetic. Okay, yavuze ko usanzwe ukina filime. Ni ya filime umaze gukina abantu bakuzi? Je maze gukina filime zibiri, mugabo iyizwi cyane ni imwe gusa yitwa Arzi ya Chokwe. Muri YouTube yanje iriho. Yego. Yitwa gute? Yitwa Arzi ya Chokwe. Arzi ya Chokwe yakinye ariko arashindikiza umwana w'umwami. Yego. Umwami kazi. Okay, tunagira kubwira abakunzi bawe ahantu bashaka kuraba filime zawe. Tufise channel iwacu itwa Tambwe the Great Films, kandi ubu nyene tuliachia kazi mpya inaitwa Producer. Tulikuwa tumepangilia kwamba tarehe 26 tutaachia movie, na size hivi movie po YouTube. Ni filamu ambayo watu wengi wameisubiria sana. Niliwaahidi kwamba siku yangu ya harusi ndio siku ambayo nitaiachia, na nimeachia mida ya saa 10. Kwa hiyo po YouTube kwa wafans wetu wote wanaweza kujitahidi kwenda kuiwatch pale, wataiona kama kawaida. Kidufise makuru yuko nasimeza kubera ngaha yariyo vyagenze gute canke vyahindutse? Okay, ndio ilikuwa mpango, lakini tatizo tulikosa projection ilitusumbua, sio kama tulikosa. Ilitusumbua, ilikuwa na katatizo kadogo, lakini kwa sasa mambo ni mazuri. Tunaamini kwamba tumeshaachia YouTube part 2, tutawajulisha wapi itakuwepo ya. Duherukari seri yitwa Nabii Ezekiel uba yaraheze canke irabandanya?
Na Bi Ezekiel tulipata tatizo juu ya scene za episode final episode. Tulipata tatizo kwa sababu kuna images za Lolilo zilikuwa zimepotea. Kwa hiyo hatukuweza kuendelesha. Kwa hiyo unaona Lolilo alikuja kucheza mu episode ya 6, 7 na 8 na yeye ndo alipita na kuwa kama vile antagonistic. Kwa hiyo ikakuwa shida wakati images zilipotea, ikabidi tukaacha kuitoa hiyo. Ya ndo hivyo. Mbona twitwizenga twitwizega tuza kumubona na Lolilo byagenze gute kugira ntashike ngaho? Ya Lolilo angekuja lakini tuliwasiliana naye akasema kwamba atakuwepo kwenye sherehe, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao waliweza kufika na washukuru sana kwa kuweza kunisupport ya. Ikindi kandi turamenye mu bihugu bitandukanye iyo umukinyi w'amareresi yagize urubanza turabona abakinyi nk'abo bose basanzwe bari muri uwo mwuga. Wibaza ko habuze iki kugira mu Burundi kuko abaje twababonye, nabonye Coupe Drama, nabonye Mugisha, nabonye DJ Fani n'abandi ntashoboye kubona neza, ariko ndiko ndaraba abari mu Burundi kubaje ni bake cyane gose. Wibaza ko ingorane iri hehe kuba hashaka kuba ikintu nk'iki ntihagire bamwe mukorana kijya kintu baza kugushigikira? Okay, ingorane sikuvuga yuko ni benshi kubera urazi wenyene ko umustani mbe yagize ifeti abastar wenzake ndo wanakuja. Kwa hiyo wale wenye walikuja ndo wastar. Tuliona DJ Fani, tunaona Mugisha, kwa hiyo na wengine ambao uliona pao kina Coupe Drama, kwa hiyo au ndo mastar ambao wapo kwa sababu wengine labda ndo hivyo. Nizungumze tu hivyo mzee baba. Asante sana ya. Shange Tambwe rindira gacho Shange Tambwe Remy nawe iyo bajya bagize imanza naho uragenda. Bivana na invitation. Nimba ni wama invitation la sinshobora kuza ariko je nashimye kubera narungitse invitation ku bastar bose ariko bajya nabonye ni kuvuga yuko nibo abastar dufise. Ego Tambwe turamenye abakinyi b'amareresi usanga bibagora naho usanga bubasara kuko barahura n'abandi bakobwa. Nigiki wasezeranya Ange nka wewe? Ni Ange? Yego. Nigiki wasezeranya nka Ange? Yego wamusezeranyije byinshi ariko ikintu wamusezeranya muri no mwanya muri kumwe muri babiri. Iyi interview zo tubera icabona. Okay, cyambere jewe ni respect gusa. Nzo mu respectinga. Yego azobibona kandi abakinyi bose amareresi ndashaka kuba umu exemplaire nka Mugisha. Urabona Mugisha ngene ayubaha couple yiwe, nanje nzomubaha nzomuwa itekana ngere. Ange akajambo kamubwira Tambwe umusezeranya muri no mwanya kuri Buja Today TV. Icyo no musezerana no kimwe gusa, icyo no musezerana gusa nuko gusa yotera imbere kubw'ifilme yiwe. Kubera ni talent afise mu buzima bwiwe, urumva sino mubuza kugira mariage, siko kuvuga ngo yuko no cana mubuza gukina filme. Oya, kimwe gusa ni je nzomwungu kuboko kugira atera imbere kuko n'ubuzima bwiwaje. Ndabashimire cyane gose kukigora umuduhaye. Kandi ndashimye kubera nababonye TV iwanyu vraiment Imana ibezagire, kandi aba fans musikose ku subscribe channel hii ili muweze kupata kazi nyipya za wasanii. Asante sana mzee. Asante sana. Nashukuru sana mzee. Sawa sawa. Bakunzi ba Buja Today TV turabasezeye tubabwira ati ukabutira kuri subscribe unyene unyaruko kuri subscribe na notification ko kuruza zuraronka makuru ali update, amakuru entertainment, amakuru yutugenegende twese tubiranga mu Burundi, Bujumbura, hose mu gihugu hagati. Tukaba tuzoza turabashikiriza amakuru yose atari kivumbi na handi muzasanga atari kuri Buja Today TV. Ciao ciao.